Is in one room, should we not split out two and two? Yeah, I'll go. I can hear someone close. I now have 5 thermites and 2 semtex. It's a really inconspicuous building. Oh, fuck. Oh, shut up. Okay, here you go. There you go, 2. Well, we've got to move in a second, anyway. We've got a lot of smokes. Yeah, I don't have a gas either. Where are we smoking to? I got shot up the arse then. Keep those smokes going down, boys. I've down one. Nice. They're pushing up to the left. They're coming around it, gas. Downed one. Squad wipe. Got it. Well played, boys. Yeah, watch this. Bam. Good win, boys. I should get immortal, I don't think I went to the gulag. But I'll probably get supplier. I always get supplier. Loot Goblin, also known as. Machinist. Immortal! Ha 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 ha